Kamu punya bor, tapi tidak punya gergaji? Tak perlu deh, beli gergaji satu set dengan mesin. Kamu hanya butuh gergaji konverter ini. Kamu tinggal menyambungkan ujung bor dengan gergaji ini. Maka bor kamu berubah menjadi mesin gergaji. Sangat praktis dan hemat. Untuk hasil maksimal, gunakan bor bertenaga besar. Semua jadi praktis kan?